Busidong Town-ottu héndilla 100 foijjonto Rohingya ókkolore sóla sóla thiañ loi ene Bangladec foóñsai dibo buli hoine Mondu taine de inor kessú hóbor loi enar. Ar Bangladec loi ene, Borma loi ene, ze ekkán business sole Teknaf loi ene, inore jaház ókkol bon goribo hoódde inor kessú hóbor loi. Ar hás gori ene hono hófan héndilla Malaysia Anwar Ibrahimor zimmadar ziba Muhammad Hashim asé, ibaye Bormar maze héndilla 6 tarikot 7 tarikor bútore zai enar sófor óibo de inor kessú hóbor loi enar. Thailandor Mister Water hoódde ibar torfóttu héndilla Borma loi ene zin border side-e karun asé, inore bon goribo hoódde inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gori ene Mambia Town-or maze uggwá héndilla uccir mari félai de inor kessú hóbor loi onora házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dara bái beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2025, 2 macor aijja óilde 4 tarik. Mora dara bái, hás gori enar Busidong Town-ottu hás gori enar kessú Rohingya ókkolore héndilla Malaysia de Bangladec loi zai dibo buli hoine héndilla Mog bagir torfóttu 100 foijjonto héndilla Rohingya ókkolore truck gari bori ene héndilla hono hófan Mondu usule aigiyói. Mondur maze ani enar héndilla ziba Moloi Mosud buli hoó, Moloi Mosudore héndilla 100 ar Rohingya ókkolore Busidongottu ani enar Bangladecot foóñsai dibo buli hoine héndilla Mog bagiye thiañ ókkol héndilla 6 lak thiañ dóri thiañ ókkol uddar goijje. Foroborti 6 lak thiañ dóri ani enar baade Moloi Mosudore gosai diye, Mondur maze ani Moloi Mosude hono bottar rakíbolla buli hoó, toittalla buli hoó, uggwá maincór fisé héndilla 1 lak 1 lak thiañ ókkol uddar goijje. 1 lak 1 lak thiañ loi baade hoiddin rakí baade manúic inore héndilla Bangladecor uzu foóñsai dibolla buli hoine héndilla gaittare gosai diye, gaitte héndilla 6 lak, 6 lak héndilla hono hófan Busidong Town-ottu zin 100 Rohingya asé, inottu héndilla 6 lak thiañ dóri, ekzonor fisé 6 lak thiañ dóri thiañ ókkol dabi gorédde héndilla e dehá zar. Zetaráttu thiañ foicá asé, itará 6 lak thiañ dóri thiañ foicá diye na héndilla Bangladecor uzu kessú kessú foóñsar goi de asé. Ar kessú zin eddur maze zin thiañ foicá nai, tuáñra foilé Mog bagiye loiye, ar mata héndilla Moloi Mosud loiye, ar mata tuáñra zodi gaitte héndilla 6 lak thiañ dóri thiañ lodde añára thiañ hoçé di faijjum buli hoinar. Tarár torfóttu sual goijje de héndilla manúic ókkolore eddur maze Mog bagir átor maze héndilla Moloi Mosudor átor maze bon raikké buli hoódde héndilla e dehá zar. Mora dara bái, enara hás gori héndilla Mondu Town-or maze zin Rohingya ókkol yar agottú héndilla 3 tarik, 4 tarikka kessú Rohingya ókkolore Mog bagiye di feçaibo buli hoinar. Héndilla Mondu 1 lombor, 1 lombor rekka, 2 lombor rekka, 3 lombor rekka, 4 lombor, 5 lombor rekka maze manúic ókkol di feçaibo buli hoine héndilla Mog bagiye ítarar loi ene zetará sek goijje de asé, héndilla habasuna goijje de asé, ítarare héndilla zaga híinor maze di no faribo buli hoine Mog bagir torfóttu saf gori ene inkar goijje de héndilla e dehá zar. Aró sá dehá zar hás gori ene Mondur utore héndilla miting boiccé de ibar maze zimmadar loi ene, Mog bagir loi ene, Mog bagir zimmadar loi ene, ze Rohingyar zimmadar ókkol banai diye, uccir ókkol ar tabbe ókkol beggúne mili ene héndilla gori tara miting gori saiye de. Mondu Town-or maze hás gori ene ar hono hófan Mondu Town-or maze zin zaga asé, inor maze Rohingya za no zaibo buli hoi, diya no zaibo buli hoine héndilla Mog bagir torfóttu inkar goijje héndilla e dehá zar. Kiyólla buli hoile Mondu Sueza asé, héndilla hono hófan Harifara asé, héndilla hono hófan dhoilla bodhoilla zaga Rekka asé, héndilla héndilla zaga híinor maze Rohingya ókkolore diya no zaibo buli hoine héndilla Mog bagir torfóttu elan goijje. Kiyólla hoile Borma Bangladecottu héndilla Mog ókkolore Bormar maze héndilla zin Arkanor bútore zin town ókkol asé, town-or maze ekkán ekkán gór diyum, ar zaga zobin diyum buli hoine taralla habasuna gori manúic ókkol loi goi de, inore dibolla buli hoine héndilla Mog bagir torfóttu already Mondu Town-or maze zin main main zaga ókkol asé, inor maze Rohingya ókkolore zaito no de héndilla e dehá zar. Aró itarar torfóttu hoó de itarar zimmadar Mog bagir zin uor tekka zimmadar ókkol asé, tara ejazot nai, zaga híinot zaibolla ejazot no der buli hoine héndilla Mondu Mog bagir zimmadaror torfóttu héndilla Rohingya zimmadar ókkolore hoiye de héndilla e dehá zar. Mora dara bái, enara sá dehá zar héndilla Mambia Town hoó de héndilla maze héndilla 2 macor 1 tarikka héndilla tokoriban házinna héndilla ekkán zagar maze héndilla, mane hotelor maze hána háito giyé de héndilla cá há de, cá duanor maze héndilla uccir more zai enare uggwá mane ki osinno manúic ókkol zai ene héndilla kum mari ene uccir more ba duniyattu ki mari félaiye. Ar manúic ibare maijje de uccir more maijje de héndilla Mambia Town-ottun beci manúic ókkol kúci zahar goijje kiyólla buli hoibe ye tokoriban Mog bagir loi ene mili enar dhoilla bodhoilla manúic ókkolore héndilla hono hófan zala fura goijje héndilla military loi mili enar dhoilla bodhoilla manúic ókkolore mara dóra zala fura goijje, thiañ foicá guna loi de nolla buli hoinar beci beci manúic ókkol mane kúci óiye de héndilla e dehá zar. Mora dara bái, enara sáte sáte hás gori enar Borma loi ene ze ekkán, Bangladec loi ene ze ekkán business asé, hás gori Arkanor bútore ze ekkán Teknaf asé, Teknaf loi ene business ziba asé, iba hás gori ene Bormar torfóttu, Bangladecor torfóttu bon goribo hoó de héndilla e dehá zar. Kiyólla buli hoile, yar agottú héndilla bodda bodda tinnan jaház aiccé de hér bútore Mog bagiye tiniyanore attack gori ene héndilla tiniyanore Mog bagir átor maze gori bade foroborti tara Mog bagir zimmadar ókkole diyan héndilla jaház eri di félaiye, arekkán jaház tara ki gori félaiye, kobza gori félaiye, jaházor kulle mal háiye félaiye, jaház tara átot gori félaiye. Te hénnanolla buli hoine ehón tokoriban din bodin mani ki endilla business emmikka ói zargoi de hénnanolla buli hoine Mog bagire mani ki héndilla attack goredde hínolla buli hoine hás gori Bangladecor torfóttun ar Bormar loi hoine business sodori bon goribo buli hoine héndilla Bangladecor torfóttun ekrar goijje de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enaró sáñte sáñte hás gori enar ziín Thailand loi ena, Borma loi ena ziín border asé, ei border side e ziín héndilla Thailand ottu karun ókkol fargarai ena Bormar maze estemal goredde asé héndilla, ziba karunor zimmadar Thailand or maze ziba Mister Water buli hoine ziba asé, híbar torfóttu héndilla gotá hailla elan goijje de, Bormare ar karun diya no zaibo buli hoine héndilla mani ki híbar torfóttu héndilla saf saf gori hoi diye de héndilla yó dahá zar. Kiyólla buli hoile Bormar maze doilla bodoilla zulum ókkol kayem ókkol military council ókkole gorer, tara mara dóra bon no gorer, ar tarar mani ki héndilla business or uore luksan ói de héndilla ham ókkol gorer, ar din bodin manúic ókkole héndilla dalal ókkole Borma loi ena Thailand or border loi ena beci zut gori ena manúic ókkol fargara de héndilla dahá zar. Hínolla buli hoine tarar mani ki héndilla economy homibolla buli hoine Thailand or héndilla Mister Water or torfóttun héndilla elan goijje de, héndilla tokoriban zetodin tara business ar mattar noya babe cúru no gore, etodin zodi Thailand or border loi ena Bormar ekule Thailand or border karun zala di hínore bon goribo buli hoine híbar torfóttu elan goijje de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enaró sáñte sáñte hás gori ena Malaysia ziba Muhammad Hashim buli hoine ziba Anwar Ibrahim or zimmadar, ziba Muhammad Hashim asé, híbar torfóttun héndilla Bormar maze tokoriban 6 otóba 7 tarik otóba 7 tarikka tara héndilla sofor óibo de héndilla yó dahá zar. ASEAN decor meeting or maze military loi ena tara meeting ókkol goribo de. ASEAN decor meeting goribo de, hér bútore Indonesia, Malaysia, Thailand, Vietnam, Cambodia, tar bade Laos, tar bade Nepal, iín Philippines, iín foijjonto mani ki zaibo buli hoine beggún decottu héndilla montri ókkol zai ena héndilla Bormar maze zai ena hás gori ena hono haban Min Aung Hlaing or héndilla zimmadar ókkol loi boi ena meeting ókkol goribo de. Goronor bútore ziín manúic ókkolore Bormar maze ziín manúic ókkolore mara dóra gore ar zala fura goredde asé, din bodin manúic ókkolore mari feledde asé, ar manúic ókkolore ziín dabai ocúd gori no faredde asé, ítarare dabar elaj goribolla buli hoine ar hás gori ena larore bon goribolla buli hoine ziín manúic ókkol dec sári ene bidecot zargoi de asé, héndilla doriyar sáre, héndilla honoman garilla ene doilla bodilla manúic ókkol begori zargoi de, iínore tiya garaibálla buli hoine tarar torfóttu héndilla ASEAN decor meeting hísabe gori ena Malaysia Anwar Ibrahim or zimmadar torfóttun héndilla elan goijje héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte ítarar torfóttun héndilla gori goribo, héndilla tokoriban háñttan foijjonto dec ókkol mili ena Malaysia Anwar Ibrahime héndilla ASEAN decor fañssan corotor bútore meeting or sáñte héndilla gori onar Bormar mamalare ar Rohingyar mamalare hól goribo buli hoine tarar torfóttu héndilla ekrar goijje de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, hás gori onar ehón ziín goronor bútore asé, Bormar maze Mondu de Busidong héndilla Rasidong or maze asé, héndilla ehón añára ziín hátiyar dóijje de ARSA, RSO, ARA, Islami Mas, ítara sairgua partilla buli hoine ehón Indiar news or maze de, Bormar news or maze dhoilla bodhoilla mani ki ítara tulatuli goredde, Bangladecor maze training diyanar, loi ena hamla goribolla buli hoine in dhoilla bodhoilla ítara mani ki social media maze ítara mani ki hóbor ókkol tule de, in beci añára Rohingyalla buli hoine beci mani ki namonzuror kiyólla hoidde, añárar uore fáñci fori zargoi fán. Te hás gori enar onora dua goriba, endilla dhoilla bodhoilla news or maze hás gori enar Mog bagi din diya ye dhoilla bodhoilla news felai enar añára Rohingya ókkolore borbad dibálla kucíc goredde endilla yó dahá zar. Te hás gori enar ziín goronor bútore manúic asé, iín olla de, ar Bangladecor maze refugee camp or manúic asé, beggún olla dua goriba buli añárar torfóttu acá gori. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad. Baradar bái, faradde video beci beci gori share goriba. Ar zaba inde subscribe no gorí faradde subscribe goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.